Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú hotá loiyaré házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja 26 tarík, 4 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Toi aijja kessú hotá hoité mone hoódde, social mediat hodin hotábattára fúnir. Ar yar baade kessú video wagaira dekír. Video wagaira dekír de inor mazé kessúr mazé noiya hotá dehá zar, ar kessúr mazé furan hotá dehá zar. Furan hotá beci mikká lofot fa zar. Toi yíanolla, tóile añárar Rohingya báiyaindóre, añárar Rohingya maa boinaindóre noiya hotá hoibólla, noiya ham goríbolla Allah toufik douk. Foila cúru. Noiya hotá ekkán fúnidde ér bútore, añí honó báiyaindóre attack goríyum de no, bolke dua goríyum, añár viewer ókkolore dua goríbolla, endilla gorí niki añí request goijjum de. Yiántu uggúa murubbi sáfor ekkán voice clip beci viral óiye de yián dehá zar. Bangladecór hókumote 23 tarík, 24 tarík, 25 tarík inor mazé kessú hotábattára hoiyé buli hoór Bangladecór muhájir kemot. Uggúa mitin boiccé buli hoór 24 taríkor mazé Bangladecór muhájir kemot. Beci cúndor hotá hoiyé buli hoór. Hoiyé de yián zodi sóiyi zodi hoiyé de zodi óite óile añí beca beci kúci óiyi. Kiyólla kúci óiyi de? Ek lombor ma añár kúci óilde, éçe ziín niki mosóitkka hoiyóre fet fuñza moloi ókkolor rasta bon ói zaiboi. Direct Arkanor jihádolla rasta yián dahái dibo. Góror ma beçi fuain muúntu loi, e mosóit dahái dahái, ikká, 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 attana yián homi zaiboi. Yián ma ek lombor ma kúci óiyi, dui lombor mazé kúci óiyi de, mastor moloi asé de íine, íinottún madrasa eskul baade, íbar nizor bou fuainún baade, íba kemottú loitto nosá. Yiántu lari dibolla kucíc gorédde, yián ma añí kúci beci. Yar baade guccá noó báiyain, añí onoráre honó bodguman gorí hoóidde noó, beci ador nozor hoóidde. Zodi Bangladecór hókumote 18 bosór óite 45 bosór foijjonto manúicoré ei mazot dóribanor mazé, dóribanor manúic beggún lesti goríyoré, zodi lesti goríyoré Arkanor zobinor jihádolla toiyari goríbo dene, yiáno kessú nobuzílam. Ar náki Bangladecór mazé arekkán honókkán goríbolla, náki Bangladecór mazé uggúa farti goríbolla, farti banaibólla, yiáno kessú nobuzílam. Ehón zodi índilla 18 óite 45 bosór e dóribanor manúic iín zodi loi loiyóre beggún gór háin, fottí zon zon, 12-13 lak asé de éntun, zedún niki fa, édun beggún zodi Bangladecór hókumote, Bangladecór pablike e ekkán ham goijjé de zodi óile, e ekkán ham gorí, ziín niki osola bura manúic, maiyafuain asé, iínoré Bangladecór hókumote Ansar diyé, Ansare sefti diyóre raikké. Éude duiyán mac, duiyán mac zodi Bangladecór hókumote e kemottún, muhájer kemottún manúiccún zodi Arkanor zobinor mazé di félaiye óile, ar Bangladecóro eto dhoilla bonnai noóibo, Rohingya koumiyó Bangladecóre eto dhoilla dhoilla bodhoilla hotá ókkol nohoibó. Bangladecór ekkán nam cúnam uçíbo, ar Bangladecóttun ar dhoilla bodhoilla torikar iín edin modot gorá noforibó. Ude ekkán modot yían goillé óibo. Ekkán modot ude yían goillé óibo, zedún niki 18 óite 45 bosór foijjonto báiyain asé, iín beggún zodi Arkanor zobinor mazé tuáñrar ham tuáñra goríyoré, tuáñrar decóre tuáñra rokká goró. Zodi eén hoódde zodi óile, macállah, bicí no, ude duiyán mac, duiyán macór mazé añára incállah zeddúr niki kobza gorá foré, eddúr añára gorí faijjum. Ar aññí Bangladecór hókumotoré, Bangladecór pablikóre e hotágano hoóidir. Onorá zodi yían zodi Rohingya koumor nojuwan ókkolóre, Rohingya koumoré zodi rasta yían gorí nodódde zodi óile, onoráttu aró bicí, becá bicí mockil ói zaibói. Zegín niki Mog bagi terrorist ókkol asé, íine ze hórkot loiyé, ze ham cúru goijjé, yían boóut deri foijjonto Bangladecór mazé goittó saádde. Honnán? Boutangariyóre Bangladecór bukororé ende ítarar mone hoóde endilla kúci ókkol fura goríbolla bicí deri óite goittó saádde. Nofaré. E bosór faijjé. 2025-or mazé 4 macór mazé faijjé. Yíanor mazé ítara bicí successful óiye dé yían dahá zar. Mohor successful tará óiye fán ladde, ta honó hálotor mazé Rohingyattu uggúa endilla dhúlonor fua zinda táito dua Bangladecór mazé yían óiyo nofaribó, goittóyo nodibó. Bangladecór musolman zodi gúmot tái zagóiyo, Rohingya koum seton ehón. Bangladecór mazé, Bangladecór ekule zaga loiyóre, Bangladecór ekule zaga loi Rohingya koumoré ódode bosór bosór, bosór bosór thélat táibo de yían Rohingya koume zane. Añára Rohingya koumottún Bangladecór ekule Mog asé dé, iínoré uddúa hótom gorá foribó de yían zoruri óiye añárattún. Bicí zoruri óiye. Zeén niki Bangladecór hókumote abbar di feçái nofaré fán. Yar age to Bangladecór hókumote di feçái añáráre genocide gorá faiyé. Yá etodin baade añára buzí faijjí de. Añára foóila yó e hátgana hoói fari, hoói faillé yó añára Bangladecór hókumotoré, Bangladecór pablikóre becá becí biccác goijjí. Ehón biccác uçí giyói de hókumotor uottú, e yían dehóne. Ziyán niki Boutangariyóre éçe kúci zahér goijjé, ítarar nizor mukór zubane hoódde añára Bangladecór mazé añárar maye biyaiyé, añárar maye biyaiyé de añára cóñçottu dhoóñr óiyi Bangladecót. Añáráttu Bangladecór nationality asé. Ar Bangladecór zonogone añáráre muhábbot goré. Bangladecór hókumote yó añáráre muhábbot goré. Añára yíanor muk hátile yían goittó saidde añára becá deri óite dóri añára gorí nofarí, gorí nofarí. E añára iya gorí fariddiya. Añárar mon mozin gorí iya gorí fariddiya. En hoitó. Toi yíanolla aññí hás gorí Bangladecór hókumot, Bangladecór am pablik, pablik báiyain ókkol, murubbi ókkol, aññí beggúnoré yían hoiyúm. Bangladecór mazé yían ói faillé, ódode añára Rohingya koum ferecani. Étolla añára Rohingya koumor uggúa dhúlonor fua zodi zinta rakíyo, Bangladecór mazé bouta gaitto nodibó. Ek lomborot. Kiyólla hoó fare na? Rohingya koumottú yían ekkán insaniyot asé de, honó hálot mazé noforáibo, ze zindila goríbo gorók goi, ekkán ham noforáibo de, añára aziyattún 78 óite dóri añára hobar rifuzi boinní. Dec sáriyoré, górbari sári, nizor bíçabari sári, nizor kétkola sári, añára Bangladecór mazé sára luwa foijjé de hobar óiye. Étobar foijjonto Bangladecór pablike, hókumote añáráre bálai gorí aiccé. rakíyoré zaga di, ikká de ikká fot átot dóri fari, átot dóri fari, hána ókkol, rizík ókkol toiyar gorí diyoré, ódode lalon falon goijjé. 1 bosór gorók, 2 bosór gorók. Goríyoré, honó surot goríyoré, ódode eçé foóñsai dibolla kucíc goré, foóñsai diyé. Te yíanolla, yíanor hátere, yíanor bálaye, Ruáingga koumor uggúa dhúlunor fuain zodi zinta tákiyó, Bangladecór mazé bouta gañri Mogoré óuk cóuk goittó nodibó. Bangladecóre dohól goittó nodibó. Bangladecóre borat goittó nodibó. Bangladec borat goillé mottor ódode Ruáingga koumor matá háibo de. Bangladecór am pablik hotodin duk faibo de? Beci din duk no faibo. Ítarar matá olfo cómoi háibo de. Ruáingga koumor matá moron foijjonto, duniyai fana ó foijjonto Ruáingga koumor matá hát táibo. Iyuhudi nosara iín. Yíanolla bóli ehón Ruáingga koum beca beci seton. Ruáingga koum seton de tolla Bangladecór mazé kessú gorí no faribó. Moge, Mogottu, Moge tharer de, Mog successful óiye. Mog, Bangladecór Mog, tuáñra zettó, zeddúr salak óiba ó, zeddúr niki successful óiba ó, Ruáingga koum zodi, tuáñra zodi, tuáñra Mog entú zaiyóre, Bangladecóttu zaiyóre, fúrai zehón no faro, tuáñra fúrai giyói. Tuáñra Bangladecór zobinottú dua Mog hodin hóthai felaibó Ruáingga koume. Ruáingga koume Mog hodin no sára. Ruáingga koume Mog hodin tíaito no diba. Kiyólla? Ruáingga koumoré e Mog ekkán sise beca beci zulum ottasar goijjé de, ér bútore Moge zat goijjé de. Tóile e Mogoré Ruáingga koume ar eri dibo? Honó halotor mazé eri no dibo. Te yíanolla aññí Ruáingga koumoré yían hoiyúm, nojuwan ókkol, Bangladecé zodi ehór hoilé modot yían, honnán 18 óite 45 bosór foijjonto tuáñrar decót tuáñra gólok goi, tuáñrar ham tuáñra goríyoré, tuáñrar decóre rokká goríbo. Ehór hoidé hoilé, ehór zodi hoiyé de zodi hoilé, tuáñra 100 ór hoiyóre, ehóror mazé 50,000, dui óror mazé 1 lak, sair fañs ór zodi hoilé, fura kemor nojuwan ókkol Arkanor zobinor mazé farai zaibo. Alla, onora iíno sinta no goijjó de, onorar beçiyain berazi, onorar beçiyain berazi, onorar fuain berazi, onorar maa baf berazi. Jihadot gile. Aijja ekkán information fúni de. Yián to uggúa bái 2 din ki 20 tarikot naki 22 tarikot. Kemottu uggúa bái giyé, bái íba age ARSAt accíl bóli hoór, yar baade zaiyóre RSOr mazé zehón beton beci, RSOr mazé ham goijjé. Eçé góror beçiré to hoóde aññí ARSAt. Beçiye hoóde ARSAt óile iín, iín óiye de tarár fotibeci ziín asé, iínor karguzari hoóidde. Information yián. Beçiye hoódde, aññí ARSAr mazé óile, ARSAr mazé zoódde zodi óile, aññí dil, ahál dile aññí duwa, aññí razi. ARSAt zodi zoódde zodi óile. Zodi RSOt zoódde zodi óile, aññí beca beci naraz, honókkan óile, yíanor mazé aró naraz. Eén hoiyóre juab diyé. Bade giyé, raitor 10, 11, 12 bazer diya mari félaiye. Mora hóbor aiccé. Hotá buzí faijjó né? To giyé de hoçé? RSOr eçé. RSO yián to ham gorér hoiyó diya. Kessú hotá RSO ye ham gorér, RSO ye edda hottú marer, eén hoiyé diya. Mamala íba ubudiriya. E fua íbare maijjé de ubudiri. Tóile bái íbare entu adde entu hana gorí félaiye. Tá endilla gorí óre ham gorér diyo hodún asúa. Tá añára báiyain zaiyum de, úñciyar zaiyum. Ze ekkán hotá asé, ekkán hotár mazé Bosón hoó burá buríye, zattú asé, taré docé siné, zattú nái, taré uggúa goribottú gorib maincé uddúa honó ekkán mozilís goillé uddúa no dhake. Kiyá? Ítattú kessú nái de tolla. Ódode aññí ziyán niki mozilís goijjí, añáttu náiyo. Aññí areggúa naiye de, íbare aññí no siní. Mozilís ekkán gorí diyán, aññí kessú faibolla. Aññí duwá hána dile, añáre eçe ekkán hádiya dibou. Asé de íte dibou, nai de íte no dibou. Mesal yíanottú buzá gile, ARSA tonzim hoódde íbar mazé, onoráttun zíndila niki ostoro bebár goitté mone hoó, endila gorí faribá. One zíndila zeddúrot tokkar manúic, eddúrot tokkar hátiyar faiba. Hoçé faiba de? Arkanor zobinor mazé zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbattún. Onottún one lonca bebár gorí faró deriya, one lonca loiyóre ham gorí faror, lonca faiba. AK-47 loi ham gorí faror, AK-47 faiba. Tuñí zodi dorom loi ham gorí faror de endila zodi manúic óile, eddúrot tokkar manúic óile, tuñí lonca faiba. Kiyá? Íbattú asé de tolla. ARSA-ttu asé de tolla. Etolla hoódde ARSA ye, ARSA-r uggúa, ene ARSA-r uggúa sobutar uddúa kiyólla hoóde endila, tuáñra ARSA-t zo, tuáñra maro, añára Mogore no sáriyum. En hoódde kiyólla, ARSA-ttu bol asé de tolla, ARSA ye en hoi faredde. ARSA-ttu manúic no tók, ARSA-ttu bol asé. Holo asé, bolo asé. Zodi manúic no táke de zodi óile, manúic íñsa gorí no zadde re. Íñsa kiyólla gorédde? Íñsa kiyólla gorér? Aññí hoi fari. Tóile yíano aññí hoi di. Ek lomboror mazé Háfez Ataullah sáb Arkanottún no uçé, Arkanor no óiyo. Íba Pakistanot zormo óiye, maa de baf Arkanor. Íbattú zeddúr gairot asé, ebar Arkanor mazé no óiyore, foidac no óiyore. Añára tuáñrattú hodin eçé bidecór mazé diya, íine e decór hotá baade Arkanor hotá no hoódde hoi. Añárar íinottú gairot táibo, honó hálot no táibo. Añárattú ziín ór íin Arkani no óibo. Kiyólla? Decór hotá hoilé ítara guccá ói zagói. Ze decót óiye, e decór hotá hoó foré. Íinoré Arkani hoilé gún óibo. Tóile Háfez Ataullah sáb Arkanor mazé foidac no óiyore, íbar baf maa Arkanor óiye de tolla, íba Arkani de tolla, íbar maa baf hondilla amanotdar, hondilla hókdar, só. Ebar íbar fuain sáindore ahlak honnán diye, adob honnán cíkaiye, añár dec Arkan, aññí Ruáingga, endilla hoiyóre maa bafe foila cúrur mazé zedin niki mat fúçer, edin loti kuac goijjé de tolla, Arkani gairot asé de tolla, aziya Abu Ammar Jununi Háfizullattún Arkanor zobinor mazé aiyóre, nizor koumolla, íbar mal doulot loiyóre, tonzim zuron di, farti zuron diyóre, aziya eddúrot tokka ma a foijjé. Aziya eddúrot tokkattú, íbattú nizottún sáñza buk gora foredde, ude nizor koumolla. Kiyá maa bafe hoiyé de, maa bafor hotá maniyóre raikké de. Buijjó né? Éiballa bóli onoráttun ARSA tonzimor kessúttu gom no lagibó. Étolla manúic ekká hom de, hom de dóro na. Buijjó né? Bade yar bade añárar Moulana Mustak sáb, Cekul Hadis, íba zehón beci Arkanor mazé fura mochúr, íba uggúa eddúr tokkar Cekul Hadis Moulana. Íba uddúa, íba zehón e fartir uggúa dhudiya bomu. Tóile yíanottún íba uggúa ettiri manúic, endilla leça manúic, bura manúic, íba uddúa eddúr tokkar, añára eddúr tokkar no, endilla hoi kiyé tonzim íbare eharot gorér. Ar kiyé? Ustaz Khaled. Íba kiyottoror? Kiyottoror óile íba Arkanor no? Bái, aññí tuáñrare ekká sual gorí di. Ustaz Khaled hoódde íba Arkanor ne naki íba Ruáingga no? Arkanor óine no, Ruáingga óine no, Ruáingga ne? Ze morotfuaye bagor nam gorí Mogor muúntu zaiyóre hotá hoi fare. Íba añáráttu lagedde né? Íbare añáráttu lagedde. Añár hotá, íbare kiyé, íbare kessúye eharot gorér. Yíanolla bóli nozar. Tóile yar baade zaiyóre añárar Cék Burhán sáb, Cék Burhán sábore becbák maincé háram nozore saá. Mani, íba de hoóde dúrot tákar no, íba ehón amir boni giyói, saiyá. Ehón fura tonzimor amir boinné, yíanolla bóli kessú maincóttun ki eharot. Tó tuáñra amiró honnúa banaibá? Aññí Rohingya koumottú ekkán sual gorí di. Amiró honnúa banaibá de? Ar fathiyé keéngorí banaibá de? Ar ze fathi tuáñra banor, tuáñrattún fura háraga fathi, tinnúa sairgúa asó de inot, Islami Mahaz, Nobisonor, Arosur. E tinnúa gurufor mazé añáre tuáñra 500 ude, 500 hátiyar dahó sai. Tinnúa gurufor mazé 500 hátiyar dahó sai tuáñra. Tuáñra ho bosóror? Duwá fathi ho bosóror? Nobisinna na yar bútor? Ar tuáñra ho bosór, tuáñrattú ho bosóror? Tuáñra tinúattún 500 hátiyar dahó sai añáre. 500. ARSA tonzime 2012 óite estart diyé, íba gúijje Arkanot, 17 óite dhigalar óiye, e 17 óite 2025 foijjonto, e 25 sair mac foijjonto, eddúr mazé hísab goillé, ebbe homot 1 lak zone hátiyar loi faribó. Arkanor zobinor mazé 1 lak maincé hátiyar bebohár gorí faribó. Fottí zon zone 1 lak maincé. Hodúne 1 lak maincé ARSAr doulotín 1 lak maincé bebohár gorí faribó. Tó ARSAttú asé ki nái? ARSAttú bol asé ki nái? Añára Rohingya koumor foila cúrur zuron mehénnot loiyóre añára zibonot gorí no faittám. Añára zibonot gorí no faittám. Zibá niki Gulan Córifor fua Háfez Ataullah sáb asé, íba doulot loiyóre, íba doulot loiyóre fura tonzim oddók íbaye íbar kubain hók loiyóre salaiyé fanaiyé, banaiyé fanaiyé. Tó añára onoráttu cúkuriya gorón zorulot, dua gorón zorulot. Íbar fúañti nizor kúciye kúciye kubain sáat don zorulot. Aró dhoilla bodhoilla hórkot ókkol hoódde yían dahá zar. Tóile aññí añár niu cenelor mazé aññí arekkán vidiyo goijjúm, onorá dua goríba, íbar mazé kessú lidar ókkolor ulluk goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar vidiyoré saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya vidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like,